Marginé atma utama. Ciri tiang mangkin pamargin Ida Sang maraga atma puluih. Nyujur punika sunyatané ngirsania wiakti pamargin Ida. Luas rahayu. Saget panggih. Tan critayang ring salantang pamargin Ida. Wénten punika tukad linggah né mapasatnya tukad Serayu sané panggihin Ida. Nika sané katuwetang. Mangkin Ida Sang Hyang Atma punika mamargi ring tepin luahé, ngalerang, ngalerang. Kadi punika Ida Sang Hyang Atma nuluh wiakti tukad Serayuné. Toyan tukad lintang hening. Kapikantenang toyan tukad Serayu punika, wéh, Déwa Ratu, ngulangunin kawiakti, maombak-ombakan, tur maning tan kadi ening ipun. Ring tepiné batu putih. Inggih, ring tepin tukad Serayuné punika, wénten wiakti batu sané lumbang mawarna putih. Taru cempaka né mangungkul. Satios punika uningang titiang wénten taler punika taru cempaka. Wéh, ngrambiak punika carangipun ngungkul ring duur tukad Serayuné. Ledang Sang Atma masiram. Dadia di batu sané lumbang mawarna putih, irika Ida Sang Hyang Atma masandekan tur maning ngalungkar busana, béh, irika ring tukad Serayu raris Ida masucian. Saget wénten buaya panggih. Tan dumadé ri kenyekan Ida tedun ka tukadé, wénten punika buaya sané ageng tur maning mawarna putih. Bungut Ipun nyebak ngares-resin manah. Dadi punika Ibu Ayu né kabaos I Jagul Ageng. Wih, wau manggihin wénten atma iraga pramangkin wiakti nyebak bungut ipuné. Dadi punika nyejehin pisan ri kenjekan punika kapanggih antuk Ida Sang Hyang Atma. Sang Buaya digelisipun ngarepang. Déwa kadi punika kapanggih Sang Hyang Atma. Wah, Ida punika Ibu Ayu sané mangkin critayang titiang. Wah, digati wiakti ipun ngarepang. Pacang nadah Sang Hyang Atmi. Digati malayu punika buayané, ayata wiakti nadah Ida Sang Hyang Atma. Tambis kacegut atmané. Ikalaning punika tambis-tambis kawiakti Ida Sang Hyang Atma keni kacegut antuk I Buaya. Yan tan digelis lumempat. Yén nénten kawiakti Ida Sang Hyang Atma, digati wiakti malompat saking tengah tukadé. Ngandika Sang Atma Ari. Irika raris Ida Sang Hyang Atma mawacana marepi maring ipun I Buaya. Nah, cai buaya. Ada mlalangin margi. Baos Ida Sang Hyang Atma. Ih, cai buaya. Da nyén cai mialangin buka pajalan. Wakini kadi punika wiakti sabdan Ida Sang Hyang Atma.